Nýlega þá fekk ég nafninu mínu breytt úr Jón Gunnar Kristinsson í Jón Gnar. Og ég hef ákveðið að breyta því aftur. Ég óska eftir því að nafninu mínu sé breytt úr Jón Gnar í aftur í Jón Gunnar Kristinsson. Og ég tilbúin að gera allt til þess að ná því. Nei. Nú ég að sjálfsögðu að bulli ykkur. Finnst ykkur það óréttlátt að láta rugli ykkur? Mér finnst það ekki. Það sem mér finnst óréttlátt til dæmis að það skuli vera stríð í Sýrlandi. Það finnst mér óréttlátt og mér finnst óréttlátt að yfir helmingur íbúana hafi þurft að flýja landið og helmingur flóttafólksins börn. Og við megum ekki bregðast þeim. Og með því að gerast heimsforeldri þá ertu að standa með þessum börnum. Og ég hvet þig til þess að leggja þitt að mörkum og gerast heimsforeldri.